வரணுமோ ஒரு கழுத்தை குத்துறை ஒன்று பார்த்தார் போட்டார் இருபது தடவுக்கும் இருபது தடவுக்கும் பை மேடம் திங்கள் இது இரு வரும் திங்கள் கல்யாணம் Thank you.
jam. Ada tulisan jam bukan? Hah? Ya. Thank you.
Gol guys, thank you.
mantan pemenang tuh. Thank you.
Era mini barca. Dah selesai. Guys, skornya masih 1-0-1 guys. Guys, Bapak Karduna. Guys, baru guys. Pelanggaran guys. Tambahan waktu 2 menit guys. Thank you.
Pertama usai guys. Kita tunggu keduanya ya guys. Bab pertamanya sudah selesai guys. Berapa satu kos? 5.000. Satu. Tak boleh loh. Dua bos. Ayo kita lihat sama kita melihat. Oke, kacang. Berak turun leh. Mulai gue. Sekian. Derek leh arat. Apa arat? Nyom nyom nyom. Guys. Kita tunggu babak keduanya guys. Bapak Haji Agus Tiarso dan beserta ibu yang sudah hadir di stadion Kelapahu Palangkaraya. Bapak Gubernur Sugiarto Sabra dan juga Kakek Muda Haji Agus Tiarso yang sudah menyaksikan pertandingan sore hari ini. Tentunya ucapan terima kasih kita sampaikan karena tahun ini setelah laga ini stadion Kelapahu dilanjutkan proses rehabilitasi untuk memperbaiki rumput dan juga lampu. Kita berikan aplaus untuk Gubernur Kalimantan Tengah. Mulai bulan ini kita menyaksikan proses rumput mengganti menjadi rumput standar internasional seperti regulasi AFC dan juga PSSI.